Mmodzi mwa anthu amene amakhala akutinyamula pa international level all the time kunoku ku Malawi ndi mayi Joyce Banda, ndipo apaso akukatinyamula kachikena kutino kumeneko ku Madagascar tokoteko. Iwo ndi kukhala otsogolera timu yonse ndithu imene yatumidwa ndi SADC kukakambirana ndi anthu kumeneko kunena kutino azitsogoleri ndi anthu wamba nonse tiyeni apa tiyambe noti kambirane nkhani zizi kunena kuti mukumenya nazo chifukwa chani tikuonzeni dzikoli taganizani tu pamenepo ukatsogolera kukhala ye tikuonze dziko lanuli zipolowe zanuzi zonsezi zithe izi tikambirane pa tebula apa tione kuti nakodi tingakonze motani mpaka natikamachoka kuno dziko litalongosoka. Magayi kutinyamulatu amayi kutinyamula kumakambabe kuti yeso ndi iti chabwino. Mbuyo mutu makamaka miyezi yapitayo kunapezeka zonena kuti mayi Joyce Banda adasankhidwa ndi bungwe la SADC kutino apite ku Madagascar kumenekoko akathandizire kubwezeretsa mtendere, kukambaza mtendere ku Madagascar. Kodi nde kuti kulibe mtendere? Chomwe chinachitika ndichonena kuti mwezi wa October 2025 2 months ago imeneyo kunapezeka zonena kuti tufanzi yokwiya kwambiri motsogozedwa ndi achinyamata amudziko la Madagascar lomweno ndi limodzi mwa mayiko amene ali mu SADC. Anapezeka zonena kuti achinyamatato anamenya mademo opsa kwambiri mpaka nande kunalitu kulimbana ndi ngakhale achitetezo wa president mpaka nankafuna ukamugwira president yo ndukamfenyafenyano live and direct. President wa dzikolo nthawi imeneyo analitu Andry Rajoelina anapezeka zonena kuti anachokedeka mdziko muja mpaka anachotsedwa pa mpando, impeachment kumugwetsapo pa mpando, mpamene kunapezeka kuti no military inapanga takeover mwene asilikali coup d'etat manager talanda dziko tsopano lili m'manja mwathu. Ndikwakhala bere kulitu zipolo enanso kumadabwa kuti ankamenyana pa zifukwa zotani, ankafuna kunchotsa president ndipo ananchotsa pa zifukwa zotani. Achinyamata samakondwera ndi zomwe zimachitika mdzikomo, makamaka ulamuliro wabwino kunalibe, kupezeka zoti munali chinyengo osati masewera, achinyamata samanjoya zintchito kunalibe, moyo nangofeka padza ponota apa nde basi amene amapendwa anali okhaokha anali odziwika bwino andale ondezi maiko mano ndi kuti anthu umphawi kumangokwerera kuti ayi tipangepo kanthu kuphatikizapo ndi kuti so magesi madzi zinezi zosakhala bwino condition yawo. Basi ndimene anapezeka kuti ampanga impeach kunchotsatu president amene ujayi apo asilikali ndi kupanga takeover. Koma kuchoka nthawi imeneje kuzafika panopa anthu aja ndi kuti pakhalabe pali instability ndizoti bezinthu sizikulongosoka nangasi madziwo asilikali sandaletu, asilikali sangatsogolere unless akhala ali ndi mphatso yotsogolera ngati mali ili uja timamutendani kodi waku Burkina Faso Ibrahim Traore. Koma asilikali adzamakhala kuti mphatso system sangedziwe nanga nkhani zachuma akayikako ndani zinthu zambiri zimakhala sokonekera nduna yang'anira zachuma kakhala ndani kodi zinthu zambiri kwa basi mwaona. Ndeno kuchoka nthawi imeneyo kufika panopa kusokonekera kwa zinthu kumeneko kufunikira zono kuti kubwezeretsedwa kuti zikhazikike bwinobwino. Koma kuti ziteke zimenezo ndi kuti akuyenera akhalepa asakambirane asilikali iwo akhazikidwe mbali iyi. Anthu amdzikomo akuyako akhazikitse mbali omenyera maufulu achinyamata awonso onse akhazikitsidwe pamenepo. Zipani za ndale onse andale akhazikitsidwe onse akhalekhale pasi ndikurani ndikugwirizana pamene padzoti panga motani pamenepa akakhazike noni ndani pasi nkukatsogolera zimenezi. Ndi amene bungwe la SADC tikamakamba za SADC tikukamba zonena kuti mayiko amene ali kumwera kwa Africa, Zambia, Malawi, Zimbabwe, South Africa, Madagascar kumabwera Tanzania mwayiona anakhala pasi nonso pano kukhala pasi kunoti tiyeni tisankhe munthu amene apita akayimirire kumenekoko kukatani kukatsogolera zokambira nazo ndi tisankha ndani ataonekani munomwe amene ali wamkulu amene ankagwira ntchito ndani pamene anadzanyamulana kuti athu mayi Banda mwayiona ali ndi Joyce Banda ikhangagwira ntchito fo yende pa international amadziwa kupanga dialogue bwino kucheza bwino ndiwe anthu ambali zonse tintengi iyo mayi Banda jaro kulandira utenga mama inotu ndionena kuti tikutumane mupite kujani
mupite ku Madagascar nangapanga bwanji amayiso sanaphwekesa ala musadandaule nero ndipita kumeneko mtendere utani utheka ndamadikira beno mago ahead kuti noziyenda motani ndi pamene no anakambirana no dzulo kunali kuteko meeting amati extraordinary summit imeneyo koma imachitikira nde kuti nomachani pa amati mazoom awa amachezi amagwisa ntchito kaya ndi mafoni kachani koma internet tikulumikizana onse atsogoleri a Mosadiki ndekuti unayachinala maphosa amene anayimira Malawi anali ndekuti Jenansa sanayipita mutharika koma ndekuti so maiko ene mwina moze makhala pasu kambirana tipanga bwanji awenoti awapandetso pano tikuvomereza kuti tipange deploy tikutumizano timu ya akuluakulu panel of elders kuti apite ku Madagascar ndipo motsogozedwa ndi mtsogoleri wakale wa dziko lino amene Dr. Joyce Banda amayi apite kumeneko akaonesese zono tino akachita zokambirana mpaka na bata likabwerere ndithu kumene koko ndio ukabwerera bata kwake kwakhala zotani akuona kuti amayi simupita nokha mukhalanso mukupita nde kuti ndi ndani ndi Joaquim Chissano yemwe anali president wakale wa dziko la Mozambique komanso ndi SADC special envoy amene tinayita kumutuma kuchoka kunoko kuti no chichitika ku Madagascar opitako ndiyeyo mwaona komano sakatsogolera ndiye mukatsogolera ndeno fine ndamene muli nkuthekera basi mupite kumene koko amene iwe Joaquim akakufotokozera nimene zakhazi kuyendera kuti mwakafika kumeneko musamakita kufunsa kuti chinachitika ndi chani kuti zinakhala mutani mwakhala muli ndi information yonse amayi adzavomera ndekuti akhala kunyamuka kumapita kumeneko afuna akakwanitse zinthu zotani kumeneko akapita amayi auzi zoti akaonesese zonena kuti nkhani zomwe zili kumenekoko ndizokhuzana ndi constitutional reforms ndekuti no malamulo ena ndena samagwira ntchito bwino ndekuti anthu akena akakhale pasi ndikukaona kuti pali kuthekera kuti angakasinthe malamulo amenewo pakayikidwe malamulo kuti angakathandize nzika za dzikolo kuchoka pamenepo electoral processes ndekuti no ndondomeko zokavota anu kuti kodi no mavota bwanji kuno akazisinthe kuti no anthu apange zoti akavotere mtsogoleri amene akumufuna kuchoka pamene padza ndekuti no malamulo rule of law kodi no apolisi kumagwira ntchito malamulo akumagwira ntchito kapena malamulo akumangoyang'ana mbali ina yake mwina anthu olemera sakupanga jena anthu osauka amene akumangidwa zikukhala bwanji mukaonesese zonore zimene zikutani mwakazilongosera bwinobwino malinga ndi matriti amene fewo magwirizano omwe tinapangana kunoko ku SADC ajaro avomereza ndekuti Cyril Ramaphosa yemwe no ndi chairperson wa mpando wa SADC komanso president wa dziko la South Africa wapezeka zoti watsimikiza kuti musadandaule tionesese zonena kuti chigawo chakumwera kwa Africa kuli mtendere chifukwa tikapanda kuyika kumalowerera yonje ndekuti kuzangokhala chipwirikiti chokha ndekuti kuzakhala kopanda mtendere kuno sitikufuna kulowenga timene kulili kuja ku Sudan kwa umakhala zinkhondo chanchani cha ku East Africa kumakondo khala zinkhondo zigawenga sitikufuna zimayamba chonje sitikufuna zizofuna mtendere kwase kunoko ayi zinthu zabwinonso ngati izo ifeyo nde zatisangalatsaso zimenezi makamaka pokhapo pongosankha amayi Joyce Bandapo kuti apite kumeneko mwaonatu zimachita kuonekeratu kuti awawa mphatso ali nazo zoti angakagwira ntchito zina zake tikanavotera amayi Joyce Banda ndikuwayika pa mpando ngati president zinakakhala zovuta kuti azikagwira zintchito ngati zimenezi koma amayi Joyce Banda ende munaonanso anavomerezatu sanachedweso yaye sanachedwe lompang'ono pomwe ndisi anali moyo wawo patsogolo samasungaso zimangawa yaye pita muthalika kayimbira fone ndikufuna mukapange zoterera akumathamanga sakuchedwatu mwayione imeneyo zimene mafunikira ndi zimenezi enda nangoti no zisankho zatha asankhidwa iye bungwe lakuno chairman ndi chair woman wotsogolera ndinuyo pa mpando wake bungwe lakuno kulachani laku America kunoko zotheka bwanji apaso takusankhani mupite mukatani mwatsogolere ku Madagascar china chilichonse mukakhazikitse bata kumeneko akhale paso kambira zimenezi zinthu zimene ngati dziko tikuyena tizinyadira congratulations kachikena amayi Joyce Banda mukapita kumenekoko mwanyamula mbendera yathu ya dziko la Malawi mwatinyamula tonse amayi tinyamuleni nde musatigwetse mupite kumeneko mukachaye kugwetsa kuonetsa zonena kuti at least anthu akakhale pasi ndikukambirana kumeneko makamaka anthu osaukawo nde mukamvetsere bwinobwino amenewo mudzika apatsa matchanso za adzika yankhula kwambiri amenewo osaukawo
kuti mukamve bwinobwino mbali zawo fa olemera wande yayi andalewa koma osaukawo adzikayankhula kwambiri amenewo zimene akufuna mukazimvere achinyamatawo amenewo mukamvere zimene akufuna zimenezo ndi zimene tikufuna kuti zikatheke kumeneko tidzanena kuti ntchito anagwira amayi bandaja inali yogwirika ndi kuti zofuna za anthu osauka ndi amene amaliraja zikakwaniritsidwe ndi dziko likakuonzeka olemera wasamasa amene wawo dziko samalimva kupweteka koma amalimva kupweteka ndi aja ndi dziko ngati likuyenda bwino amene ajawo akamasangalala osauka aja dziko limakhala likuyenda bwino pitani mukati nyamule amayi akuti